bersama Fakta 62. Dihempas angin kencang saat hujan deras Kamis kemarin, seorang penerjun kehilangan kendali dan terangkut di pohon di perkarangan rumah warga. Diketahui penerjun ini merupakan penerjun angkatan laut. Video pendaratan daruratnya viral. Kita cek faktanya. Terjun payung ketinggalan satu. Itu lagi hujan angin. Diterpa angin kencang saat hujan deras Kamis siang, seorang penerjun tak dapat kendalikan laju parasut. Tampak meluncur bersama angin, penerjun ini mendarat darurat dan tersangkut di pohon palem di pekarangan rumah warga di kawasan Ciganjur, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Rekaman beredar di sosial media dan viral. Hasil cek fakta, penerjun merupakan prajurit TNI Angkatan Laut yang tengah lakukan latihan. Disebut seharusnya penerjun mendarat di lapangan terbang Pondok Cabe, Tangerang Selatan. Itu ada yang turun, yang terjun, itu turun. Pas saya ke sini, udah jangkut di sini nih. Saya mau bangun dari situ, nyulak itunya loncat langsung. Buka apa itu, bodi harlas. Terus? Nah, ya udah gitu makan, itu untuk ini, pintu mau ke dalam, mau ambil ini, payung. Mau ngambil Parasutnya. Warga pun ungkap penerjun tak antisipasi perubahan cuaca yang begitu drastis. Penerjun tak alami luka dalam peristiwa ini. Rendianto melaporkan untuk NET.